les derniers montagnais. Au bord du lac Saint-Jean, non loin de Roberval, dans un lieu si charmant qu'il n'a pas de rival, lorsque mai fait briller sa corbeille éclatante, 400 montagnais viennent planter leur tente. Débris d'une tribu puissante encore hier, ils viennent, au retour de la chasse d'hiver, rêver, dormir, bercer aux mille épithalames, des roseaux mariant leurs chants à ceux des lames. Aux lointaines rumeurs de Louis Hatchouan qui font en avalanche d'or dans un gouffre sans fond, au murmure enivrant de la forêt voisine, leur soufflant ses senteurs de sève et de résine. Ils aiment le grand lac. Lorsque, sur son flot clair, ils poussent leur canot, leur œil lance un éclair. Et, dès que le géant se soulève et divague, il court, fou de joie, au-devant de sa vague, lui jette des défis et, cheveux dans le vent, s'y berce tout le jour dans le bouleau mouvant. Dans le bouleau mouvant que l'onde à peine lèche, léger comme la plume et prompt comme la flèche. Bien souvent on les voit, au milieu de la nuit, si le vent est muet et si l'étoile luit, assis au bord du lac qui mollement balance, ces eaux dont les soupirs troublent seul le silence, écoutant, tout rêveur, l'indicible concert de l'immensité bleue où leur regard se perd. Et sitôt qu'ils l'ont fui pour chasser à l'automne, sitôt qu'ils ont cessé d'ouïr son flot qui tonne, ils se sentent ployés sous le poids de l'ennui. Ils promènent un œil morne comme la nuit. Le montagnais n'a plus d'ennemis à combattre et ne porte la foudre au bras que pour abattre l'animal dont la robe opulente est le pain qu'il voit dans son sommeil agité par la faim. Dès longtemps de la guerre il enterra la hache. Il ne s'embusque plus sous les bois comme un lâche pour attendre et scalper le blanc ou le huron. L'eau régénératrice a coulé sur son front et devant les autels avec nous il s'incline. Il boit le sang tombé de la sainte colline. Mais si le prêtre a pu sous l'étendard sacré faire courber enfin l'Indien régénéré, s'il a pu dans son cœur étouffer la vengeance en y faisant germer la divine semence, s'il a pu le soumettre au doux joug du Seigneur, il tenta vainement d'en faire un moissonneur. Fier comme l'est toujours l'enfant de la nature, il voit dans le travail des champs une torture. Il trouve humiliant de travailler toujours, de suivre le palan des grands bœufs de labour, qui traînent, tout fumant, le soc qui fertilise. Libre comme l'oiseau, libre comme la brise, ne voyant rien de là l'immense bois mouvant, quand sa course annuelle il traverse rêvant, en quête de gibier, en quête d'aventure, seul avec l'inconnu, seul avec la nature, il ne songe jamais, ce solitaire errant, à fonder un foyer, à léguer en mourant un héritage à ceux qui doivent lui survivre, et des bords infinis que le beau lac enivre, le conquérant des bois, des plaines et des flots, ne veut qu'un petit coin de terre pour ses eaux, ne pouvant dominer comme un reste de haine, pour l'homme policier qui constamment le gêne, qui lui ravit son pain en brûlant les forêts, en couvrant les déserts giboyeux de Guéret, que sillonne l'éclair de la locomotive, il résiste autant à toute tentative que les cœurs généreux font pour le secourir. Comme l'élan craintif qui se laisse mourir au fond des bois, au bord d'une source tarie, plutôt que de sortir boire dans la prairie, à l'étang où le bœuf va se désaltérer, le sauvage a mieux de misère expirée que de tourner le dos aux forêts infinies, si pleines de parfums, si pleines d'harmonie, où, rêveur indolent et tout plein de fierté, il jouit de l'espace et de la liberté. Aussi, partout cerné par l'industrie ardente, par le progrès roulant sa vague débordante, par les empiètements de l'âpre défricheur, changeant en sillons chauds les bois pleins de fraîcheur, rongé par la famine, accablé des sévices d'une société qui lui donne ses vices, sans pouvoir lui donner ses vertus en retour.
le dernier montagnais va disparaître un jour, sans laisser plus de traces, hélas, de son passage, que la feuille, emportée au souffle de l'orage, n'en laisse sur les flots reflets si changeants de Louis Hatchouan qui tonne au bord du lac Saint-Jean.